Tini Muitleng Killa 30 Bangma Mondol Tuphan Group ni yapri bai Muitleng para o wansugwi maya, khakai maya je borok rok phaikha, belai no nangkukmani borok no phaikha, okra ekdom boyosko borok rok pach jona bai malaikha, somaj no twi tongnai okra rok no. Borokno phai joining rwbaini bagwi belai ang khusi wngkha. 36 poribar ni 96 voter Tipra Motha ni wngwi tini Muitlengo joining khairokha. Khwna haino hai Rayo o, Rayo Bazar hati o phayoni thang tongo. 30 Bangma Mondol Jubo Morcha ni je naharmung Killa amchaio 5% Tipra Motha no khai khibinai hinwi bo tak 10 tarik jora liya, 15 tarik jora wng thang sinai. Thumbari, Darjeeling, Oglang kami, Noabari, Itra, Dewanbari, Nitto Bazar. Lagatar no program songchajak, tabok bathangni jora liya. Bala Jamatia, tin voter, Sompari Jamatia, dui voter, Sadhan Moni Jamatia, char voter. Muitleng Para. Ayeni, sobai picture ayeni. Radha Devi Jamatia, tin voter. Sulakha Rani Jamatia, ek voter. Bhakti Mohan Jamatia, tin voter. Bipod Sadhan Jamatia, tin voter. Sinanda Kumar Jamatia, ek voter. Hare Para. Asadon Jamatia, char voter. Patal Jamatia, ek voter. Bipod Mohan Jamatia, tin voter. Chalok Kumari Jamatia, dui voter. Samali Jamatia, char voter. Joypurna Jamatia, dui voter. Tulabari. Dev Kumar Jamatia, dui voter. Shanti Singh, tin voter. Podram Para. Birotto Sadhan Jamatia, char voter. Phalguni Kumar Jamatia, dui voter. बोलो, बोलो, भारत माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बागमा मंडल जिंदाबाद। बागमा मंडल जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। मानिक शाह जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। रामपद जमातिया जिंदाबाद। रामपद जमातिया जिंदाबाद। बोलो भारत माता की जय। बोलो, बोलो भारत माता की जय। माता की जय। Pradip Jamatia, dui voter. Dilip Kumar Jamatia, tin voter. Assam Doyal, tin voter. Chandra Sadhan Jamatia, char voter. Anando Rani Jamatia, ek voter. Koroibari. Chandra Bhakti Jamatia, ek voter. Milon Bhakti Jamatia, dui voter. Total family, 36 family, 95 voter. Sini borok, sini dolok phailaha, Rashtrabadi dolok phailaha, ebong desh no swnamani bagwi nai, borokno jotono chwng chubachu ma wngnai, kwrak khe teibo chwng khlai manai. Tini ei onusthano sok paikha, Doroya district ni president, orthat Matabari block ni, Matabari kendro ni, MLA. Sakani photo na de. Sakani photo na de. Sakani na de.